Jika lebaran tiba, kalian wajib membuat sebuah alat yang sangat keren dan pastinya canggih dan pastinya sangat-sangat bermanfaat sekali. Hanya bermodalkan korek api seperti ini teman-teman. Wah, ini nanti sangat mantap sekali. Langsung saja, seperti apa tutorialnya kita simak sama-sama di video yang satu ini. Oke teman-teman kreatif dimanapun Anda berada, langsung aja di sini kita siapkan sebuah korek api seperti ini ya. Pastinya korek apinya itu ada LED-nya atau lampu senternya seperti ini teman-teman. Wah mantap sekali. Langsung aja kita buka untuk bagian lampu senternya seperti ini. Kita unboxing ya, kita brodol-brodolkan seperti ini. Oke lanjut, di sini jika semua sudah terbongkar, langsung aja kita tinggal copot bagian inti-inti dari lampunya seperti ini ya teman-teman. Nah di sini langkah selanjutnya itu kita akan buka bagian lampu ini seperti dalam video berikut ini. Kita copot saja untuk bagian lampunya seperti ini. Nah jadinya kalau sudah tercopot seperti ini sangat mantap sekali. Oke lanjut, di sini untuk lampu senternya seperti ini. Sekarang kalian siapkan sebuah lampu ultraviolet ya. Nah ini lampu bukan sembarang lampu ya. Namanya itu adalah lampu ultraviolet guys. Dan ini sangat mantap sekali buat mendeteksi uang yang palsu dan mana uang yang palsu. Nah oke, lanjut di sini kita tinggal potong saja. Untuk bagiannya kita samakan, kita sesuaikan seperti ukuran lampu LED yang seperti dulu atau yang awal. Kita tinggal samakan dan kita bentuk sama seperti dalam video berikut ini teman-teman. Oke, jika sudah sama seperti ini, langkah selanjutnya kita tinggal pasang kembali untuk bagian lampu LED ultravioletnya seperti dalam video berikut ini. Oke, pastikan untuk pemasangannya bisa sama dan seperti awal tadi ya. Jadi kalian harus hati-hati. Jika sudah, kita tinggal pasang bagian sengnya ya untuk penyambungan. Nah, jadi untuk lampu ultraviolet ini lampunya itu tidak putih ya. Jadi lampunya seperti biru-biru keunguan. Namanya lampu ultraviolet buat mendeteksi uang palsu dan mana uang yang asli. Oke mantap, jika sudah seperti ini, langkah selanjutnya kita tinggal pasang kembali untuk bagian lampu senternya seperti dalam video berikut ini teman-teman. Oke, jika dipastikan sudah menyala, sekarang kita satukan kedua pembelainya tadi menjadi satu buah bagian suami istri seperti ini. Oke mantap, jika sudah seperti ini tidak lupa kita pasang bautnya seperti ini ya. Dan kita tinggal kencangkan saja seperti dalam video berikut ini. Dan jika sudah hasilnya seperti ini sangat keren dan pastinya ini sangat-sangat mantap ya. Dan pastinya masih bisa digunakan untuk menyalakan api seperti dalam video ini. Nah mantap sekali, ini korek sudah termodif. Dan saatnya kita untuk mencoba guys. Jadi di sini kita siapkan dulu uang palsu atau uang asli. Kalian bisa cepatkan di atas meja seperti ini. Ada uang 10.000, 100.000, 2.000. Jadi di sini kita siapkan uang-uang seperti ini ya. Sama saat kita lebaran itu banyak sekali biasanya uang-uang yang berhamburan guys. Nah jika sudah seperti ini, langsung aja mari kita jajal. Got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble
to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show